Sozembele zihlaza nozihlaza yahlatyelelwa apha soze liqalise lolo bengabazi nokuyayihlabela intente utshomi yami le ngiyamosha utshomi yami konje ziyamosha bhuti wami khanditsho nje kanjalo bhuti wami usihlaze bayiwani Jesus ungumdali uyathumiseka lunamela lengela thina wavuma unami ukufa kanye thina savuma wena yeah wena phakathi saphila ungumdali uyathumiseka uqolo wena waqhithwa waqhimfwa futhi waqhonywa maxa wangu waqhunela ukukwazi ukuxolela bawubaxolele kwafakana ungumdali uyathumiseka kunanamhla usenesineke usasilondolozela ukusitarhuzisela kunanamhla amalungisa usawalungiselela uyawadekela njene uyawalwela ungumdali uyathumiseka sithi qala elaqhalungile amadolo kaguqa ilwimi zonke zalwela amaqina akho wawagibela usimangalisile shalakhosathayamaya unakhosilamaya usimangalisile ukukhawulwa ngomoya kanti usezophinda inyama kanti uphinde ushiye umoya kanti lo moya usaphethe injobo yakho elula ekuxakekeni konke uyasifunela ngaye thina siyophephela umdali ukuthumiseka abandiva abazalwane ndithi qala elaqhalumgile amadolo kaguqa ze ilwimi zonke zangqina amangqina akho wagibela usimangalisile ukukhawulwa ngomoya kanti usezawuphinda inyama kanti uphinde ushiye umoya kanti lo moya usaphethe injobo yakho elula ekuxakekeni konke uyasigcinela ngaye thina siyophephela ungumdali uyadumiseka sithi ndlela esikhaphelela ezindleleni zokulungisa uyalawula izimilo zalo mhlaba ububomu uyazosula kwinkathazo uyakhathala isandla sakho uyasolula kunehonyo yonyaniso uyanyalasa ngenyaniso uyamamela futhi uyaphendula ungumdali umdala kunazo ezi intsuku umdala kunazo ezi ntsuku zecorona umdala kunazo ezi intsuku umdala kunazo ezi ntsuku amajali kanye usadumiseka
Anifuni bantu abazana noThixo kaMoses. Anifuni bantu abazana noThixo kaEliya. Ixesha esikulo anifuni bantu abazana noThixo phelele eBhayibhileni. Ixesha esikulo sifuna abantu abazana noThixo wabo. Abantu abazana noThixo wabo. Abantu abakhe banoqhusulwano noThixo wabo. Ixesha esikulo lixesha apho samvesi uThixo abayezithethe ebantwaneni bakhe ahamba nabo zikhe zinga-aplayi kuwe okanye zingenzi sense. Kodwa kuthini into yobana usafaye ngento ongaziyo wena uthina. I sometimes wrestle with myself. I fight with myself. And in those times I figured I am nothing. And He is everything. There are times I've been frightened and frustrated in a catastrophe. And I ask Him, God, where did you go? And He'd say, my son, rather ask, where did you go yourself? Because I am always ready to give you what you didn't deserve. And that's my sufficient grace. And I am always careful not to give you what you deserve. And that's my sustaining mercy. I sometimes fall in fear of the word you work, scrolling deep wounds inside, and He'd say, my son, don't fake it, but faith it until you make it. He'd repeat, my son, don't fake it, but faith it until you make it. But take note of this, not everyone understands. Faith doesn't guarantee an easy journey, but qualifying and destined to journey. Faith is not just being a victim in this world, but being a victor in this world. I don't know why people who have the encounter with Him are the ones who will survive in these critical times. Abantu abazanayo naye, ngohlobo abazana ngalo naye, are the people who will survive in these seasons. Ubumna bam buchaza ubuyena, ubuyena bakhe buhleli kum. Isiqu samanabo kusiqonde sakhe ndingasiqolethanga. Kuye ndiyaphila, ndiyashukuma, ndiyahamba, ndiyaphefumla. Ngubani yena lowo likhonto elivela tanceleni ngezigcwele? Ngumgoqagoqo wamaqala okomqamqonce, amchasanise namathuku, afake incasa encamise encameni yolwimi lakhe. Ngumchasi nomcacisi wekampa lethu, sesibekele buqala ngabantu, liqhisa lebugcwalisa, lokuvuselela uqobo, noqhwatsho kwaseteksiwe. Yingane yengcini eyalusa inhliziyo.